eqqaamasarpara ingat trommertuusaarfigisarlugit, trommertartuerusuttarlugu. Kisianni alliartuaarninni pattagiaq taavalu guitari taakkua sammineruakka nuannaralugit. Taakkua aallarnerpaavakka. Qanormi arlaata ilinniartittarpaatit immaqaluunniit qanoq pisar-? Naamik, tassa meeraqatikkalu taamani guitarerneq inneruulanitta arlaat ilinniarnikuuarput soqutigisaralugu. Immitsinnut ilinniartillugu. Imatut ilinniarteqattaarneq nammineq piumassutsimiikkami taamanikkut soqutiginera. Taanna pattagiaq, akka Paaviaminngaanniit, Paavia Geislerimingaanniit tunisinnikuugama aamma pattagissamik. Taanna eqqaamasarpara nivissakkut, juulleriartornerani nivissakkut saqqummertut taakku pattaqattaarlugit tassa ilinniarnikuuara pattagiaq itinerusumik. Massakkummi soorlu imminut nalilissaguit suna pikkoriffiginerpaaviuk nipilersuut tungaatigut? Asuki, immaqa pattagiaq. Taanna aamma ataatagaluaq isigisarnikuunerma immaqa aamma. Kalattoorlunilu taavalu nuutersornerit tamakkua sammisaramigit orkaniugami. Taava nammineq sukujuit tusakkakka imaluunniit nuannarisakka ilaarniarsaralugit taamatut. Taamatut pattagiatoriortarnikuuara meeraallugu. Massakkut tassa sukisaarsaatiginerupajaarluni aamma attullattaartarpara meeqqakkalu erinarsoqatigalugit. Qanoq eqqaamaviuk erinarsuummi suliaqaqqaarnerit? Suu. Kisianni naluara sorlerpiaanersoq. Taamani nipera allanngortillugu qataattuararsuanngortillugu illarnartunik, illarnarisannik nammineq taavalu aamma soorunalimi illarnarineqalaartartuniugunarpoq taava. Taamatut aallartippunga. Pugut palulu. Taava naggata siullermik taamatut kinaanerput ilisarnarunnaarteqqaariarlunga erinarsortarluta. Taava inerikkiartuaarusaarluni taamatut, kisianni taalliortalerluta erinniortalerpugut. Taamatut aallartippugut. Tassa Johnny inersimasunnguanngornikuuvutit, meeraqarputit. Nipilersorneq ilinnut ullumikkut qanoq initutigiva? Initungaarmat tassa nammineerlunga studiataarnikuuvunga inerput, allamik initaarnikuugatta. Taava studiaqarsinnaalerlunga. Tassa taanna sinnattunut anginerpaajuaannarnikuuvoq nammineq angerlarsimaffinni studiaqarnissara. Allanik siniffeqanngikkaluarluni, soqanngikkaluarluni, sinittarfiunani tassa studiaqqissaajunnaarluni. Taava tappikani misigissutsit suugaluarnersut atorujoortarpakka, nuannisarlunga sullunga, guitarerlunga, taavalu ini akisuanngeqqissaartoq, tassa taanna inuuninni sinnattuni anginerpaanikuugama, tassa taamaaliniarsarinikuuara. Tassa oqaatigisat misigissutsit suugaluarnersut atortarnerlugit. Nipilersorneq ilinnut qanoq isumaqarpa? Tassa inuunerivara nipilersorneq, pinngitsoorsinnaanngilara. Kisianni ullut tamaasaqqissaajunngikkaluartoq, kisianni pisariaqartilertarpara pattannissara guitarernissaralu. Soorpinerput taamaattuuvunga soorlu. Nuannarigakku, nuannerpallaarami uannut erinnani suliaqarujoorluni imaluunniit asuli arlaat atulaarlugu sullu tassa inuunermi iluaqutaasarami qanuunerput taava eqqissisimanartarluni uannut. Naggataamik eqillutit qujaffigalutit ilunneq qulliikkuupput ungaffigalutit uummatimmakassunnera sakkortoqarsorlumi iperalernerput. Aallartippugut 4-mi, 2004-mi, meeqqat atuarfianni atuartuulluta. Pinnguarneruinnapajaaraluarpugut. Taava kisianni nuannarileraluttuinnaratsigu taavalu nuannarineqariartuleriaratta aamma piumassuseq qaffakkaluttuinnarluni kiisa saqqummersitsivugut. Taamanikkut Sermut Recordsimi 2006-imi immiussivugut, eqqaamasarpara Eigil Petersenip Nuussuup Atuarfianut aasaraatigut immiussiniassagatta. Soraaraangatta taava immiussiartortarluta. Aamma misigisannut tupinnarnerpaat ilaanniippoq studiamut iseqqaaratta, torrattorujussuugami taamanikkut Sermut Records immikkut ineeraqarluni erinarsortarfimmi taava teknikkeqarfia immikkoorlutik. Taavalu qulaatungaaniikkami qisuk tappikani lageritupajaa atorluni. CD-erparujorujorujussuit. Marserluta tupigalugit. Uagut aamma taamaalilerpugut soorlu taamatut misigissuseq taanna. Tupinnarnikorujussuuvoq uatsinnut uagut aamma CD-nngulerluta taamanikkut. Taamanikkut soorlu demonik tunniussisarput immiussiniartut. Taava akuerisaagunik ilumut saqqummersinnaasutut nalilerneqaqqaartarpoq. Taava qujanartumik akuerisaanikuugatta saqqummerluta. Taava saqqummersitseqattaaleriasaarlutalu. Taamanikkummi piumassuseqaqigatta rappertartuulluta Palulu, Tarnaliikkulu, allallu, uku soorlu featikkut eqqarsaatigissagaanni. Tassa tassanngaannaasarujussuaq saqqummertaqattaaleriasaarpugut. Eqqaamaviuk qassinik saqqummersitsinikuunerlutit? Naa, massakkut eqqaamanngilara taava. Tirsbalti feati Tarnaliiku, Tirsbalti feat Tarnaliiku. Sussat, pingasut, massakkut sisamassaat Riina, qassiuppat. Qulit. Qulit missaa. Suu. Ukialu taamatut ingerlasimagusi soorlu meerarpassuarnik inuusuttorpassuarnik assut nuannarineqarlusi. Taavalu taassuma kingornatigut Sussat allarujorujussuarmik sangoriataarput taamani. Sooruna allarujussuarmik sangoriataartusi? Asuki tassa nipilersorneq immaqa killeqannginnami ila taavalu ajornannginnerupajaarami qanuunerpoq uannut. Erinarsorluni taalliorujussuartariaqarnani takisoorujussuarmik. Kisianni naatsunnguanik imaqartut taava erinnioriaasat taanna aamma nuannarisorujussuugakku soorlu Tirsbaltimi erinarsornertalertarpakka akunnilerlugit soorlu taamatut. Tassa taanna erinarsorneq meeraallungalu tassami nuannarigakku. Taava Palup angalanitsinni taamaalluta rapperiaqattaarnissaq imerniartarfinni arlaannik sungaat nipilersortoqaraangat Palu qaa itsilitaat tulaaruk, itsilitaat tulaaruk. Qaqisarama taava aperinnupajoriarlugu erinarsorsinnaanerlu taava nuannattaarami. Taava tassanngaanniunerupajaarunarpoq Sussakkut pilernerat. Taavalu efterskolerlunga Ulloriaq Grønvold nipilersoqatigisarakku marluinnakaasigut aappaa guitarertoq aappaa trommertoq paarlakaajaattarluta. Tassa nipilersorneq taamatut, nipilersornermut taamatut sangujartuaarusaarpunga, tassanngaannarsuarlu sangoriataarlunga Sussakkut saqqummiinnupajoriasaarpoq. Pilersaarutaanikuugaluarami Sussakkut saqqummernissaat asuli nuannariinnarlugu. Tassa taamatut sananikuugaluarpunga saqqummernissaa takorluugarinagu. Siullermik kanngugeqqaarpakkami sila qamareerpakka. Rappersuataariarlunga ilaa porporpuuleriasaarlunga sumuunerput saariasaarlugu. Taava eqqaamavara taanna sila qamareerpoq. Bassertinniarakku Poorlimut. Tassannga isumaqatiginikuullugu. Porporpoortaa soorunalimi nipaarutseqqavara tusaateqqarakku kanngugigakku. Taava immiussereerluni aatsaat bassereerluni. Imaalillugumi qanoq ippa kanngugiisunnguamik porporpuut. Aa, taamatut taamaassaaq taava. Kanngugiisunnguamik tassa porporpoortaqartipput sunaaffami taassuma nuisinniaraatigut. Kanngugiusaariga. Tassunga sanguninni inuttut, inuunerit allanngornikuugamik imaluunniit. Tassa taamanikkut festingaatsiartaratta, nuannertorujussuugami taamatut 18, 19, 20 missaani ukioqarluta tassami. Festivalunerup silarsuaaniikkatta taamanikkut taavalu taanna misigissuseq tusaaneqarsinnaasoq immaqa soorlu oqitsunnguaq ilaa soorlu festivalaarluni imaluunniit massakkut taava tusarnaarneqakujuttarpoq imaluunniit arlaannik oqitsorsiulaarusukkaanni. Ukua Sussakkut oqitsunnguugami taanna. Ilaa misigissutsit oqimaattarunaralugu kisianni oqitsunnguanngorlugit tusagassiaralugit. Taanna eqqaasat sila qaammareerpoq. Qanoq oqaluttuassartaqarpa? Sila qaammareerpoq isumariva. Uanga taamanikkut depressionertarama sakkortoorujussuarmik piffissap sivikitsup iluani. Silarsuaq taartuinnaq angerlarsimaannaavilerlugu sullugu tassa pattuteqqasarlugu taarsiorlugu ukioraangat. Tassa taassuma qaangiunnera, sila qaammareerpoq, qamani silarsuara qaammarpoq. Tassa taanna isumarivaa. Taavalu soorunalimi Taassuma asanninnertaa qanoq unerpoq, qanoq nassuiassanerpara. Kisianni soorunalimi aamma inuttaqarpoq taanna. Sila qaammareerpoq inuttaqarpoq kisianni aamma uangaalluni taavalu allaqarluni. Qanoq unerpoq ataqatigiipput, ataaseqqissaaq samminngilara. Taalliortarnerit, erinniortarnerillu massakkut eqqartulaarnerani soorlu assersuutigiinnarlugu erinarsuut ataaseq eqqaamavara. Oqaasii siulleq. Nipilersorneq apperiarluni, taava oqaasii siulleq oqaatsit. Uumaarsuara. Aa. Soorlu qanoq pingaartitsigisarpigit qanoq unerpoq. Taamatut qanoq. Tissinartunngorlugilluunniit. Aa. Ilaatigut tusaaneqarsinnaagit. Aa. Summarnissai qitinneqarsinnaajutigalutik. Aa. Taanna nipilersoqattaarnitsinni 2010-mi isumassarsiarinikuuara. Siullermik seqinerput nuereerami atuleraangatsigu Uumaarsuara, qungujullutit, taamatut appittarnikuuara. Taava appaagukkuani immiusseqqikkatta. Tassa ilanngutiinnarpara tassunga. Kunilaatsianngamut. Asuli qamani pinngoriasaaginnapajunnikkut tulluarami qanoq unerpoq. Taava imaat soorpinerpoq tamakku soqutiginagit ilanngutiinnapajuttarakkit immaqa aamma iluaqutaaginnartarunarpoq. Tassami taanna qallunaat taasartagaa humor. Kalaallisut soorlu qiimasaarnissaq taanna arlaatigut pingaartittarpasippat. Suu. Taallioraangavit erinnioraangavillu qanoq suleriaaseqartarpit? Siullermik soorlu erinaa suliareqqaartarpara immiuterusaarlugu. Taava tassanngaanniit isumassarseriasaartarpunga sumut tunngapajaarnersoq. Imatut sanareerneq ajorpunga qanoq unerpoq taava immiullugu. Immiusserusaajutigalugu sanasarama qanoq unerpoq. Kisianni sila qaammareerpoq taanna guitareqqaarpara allarujussuarmik taanna eqqaamasarpara guitariinnarlugu sananikuuara. Ukua sinneri tamarmik nipilersornerit suliareqqaarlunga aatsaat taalliortarpunga. Erinnat piarinngisaannartuugunaaraluarput. Uani taamaalilaarsimassagaluarama, una taamaassimassagaluarama. Tamatigut taamaattoqartarpoq. Isumassarsiit ilaa ingerlarusaaginnavittaramik. Taava isumassarsiorfissanngorusattarpoq qanoq unerpoq. Erinnat piareeraangami saqqummereeraangami aatsaat soorlu uani taamaassimasussaagaluartorpassuit. Una apeqqutigilaarlara taamatut piginnaaneqarninni soorlu nipilersorneq aqqutigalugu inoqatinnut aliikkusersuineq taanna piginnaaneqarfigisat. Suminngaanniit una pigigit? Asuki, immaqa meeraallungali taamaattuugama takoqqusaartoq malugeqqusoq, ullutsinni taasarunarpaa ADHD taanna. Tassa taamaattuugama sakkortuumik. Taamaammat immaqa tassa taanna kinaassusinneereertoq qanoq unerpoq taanna. Qiimaneq qungujulani illarneq taakkua. Tassa taakkuunerupput. Tassa pingaartittorujussuusarpakka nammineq sanaqarnissara, nammineq sanaannik atuinissara, allaat tungaannaavijussuunik atueqinaga. Aamma nuannarineruara. Kisianni soorunalimi allaat atugaanik ilanngussisarpunga. Taanna nuannarisakka. Taavalu misigisimasarlunga tulluartissinnaallunga sussakkunnut taava aatsaat ilaatittarpakka soorlu. Massakkut atuakkat soorlu ilannguppara. Nuunuutiga atualertussaammat tassa taanna isumaritippara ukioq manna angajullequtiga atualertussaagami. Tassami taamatut nipilersortartutut ilaakkajuppoq sineriammut angalasarluni tusarnaartitsiartortarnerit. Nalunngilara taamaattartusi aamma angalallattaasarnikuuvusi, eqqaamasassarpassuaqarsimassooq. Arlaannik soorlu illit ilinnut puiukkiussatut misigisanni eqqartuilaarsinnaavit? Immaqa sussakkullu nipilersoriaqqaarnerput Ilulissanut taamanikkut. Taava Iluliarmiut oqalukkami soorlu Naleqqamiinngilaq Smurfimiilerpoq, Smurfiineqarneq ajorpoq. Naleqqamiissimassagaluarassi, inussillualaarneruniassagusi, soorlu taamatut oqalunneqaratta. Taava soorunalimi annilaangasorujussuuvugut, ilumut nipilersoqqaalernerput inoqanngitsuussanersoq. Taava en time sioqqullunga ataasitualaaqqaarnissatsinnut, Iseriartoratta timerniartarfimmut tunuatungaanut ulikkaareersimasoq. Imatut tattoqilluta iseriartorpugut tassa tattoqiuilluni tattoqeqqasoq. Inuillu nilliarrallutik. Taava taqqamani ataatsitoriorfissatsinnut iseqqammiinnaavittugut tassa sussakkoortorami taava ingerlaannaq appiinnarpunga nuannerunangaarmat. Taamatut aallartikkavilli nipilersornerup tungaatigut immiussineq soqutigiuarsimavat aamma ineriartorfigiuarsimallugu. Qanga aallarteqqaarpit taamatut nammineq immiussisalerlutit? Tassa 2004-mi taamatut aallarteqqaarpugut meeraalluta angerlarsimaffimmi meerakasiulluta. Taava siullermik atortoqarpiaratta atortoqanngiusalluta. Taava eqqaamasarpara pattagiaq mikrofon palu paarsisuliullugu højttaleri taanna immiuttarlugu atortussaqannginnatta nalugatsigu qanoq iliugassaanersoq. Palu uninngaqqissaarlugu nikittuulaarsimappat uanga tusaasarakku. Aa, unillutik. Taava massakkut ila miitit sorpassuit atortorissaarutit pitsassuit massakkut. Arnanngitsuaranngornikuupput angerlarsimaffimmi piginissaat. Akiminnullu naleqquttarlutik. Illimmi soorlu inuttut taamatut piginnaasat tungaatigut qanoq pikkorissarnerit qanoq imminut tassami pikkorissartarpit? Soorlu atortut misiligarusaarlugit nipigissaatit nippiit assigiinngitsorpassuit tassa misilittartarpakka suut atorsinnaanerlugit soorlu immiussamik atortut assigiinngitsorpassuit taarseraatsikujuttarput. Apeqqutaalluni qanoq suleriaaseqarniarnerluni tassa atortorissaarutit tamakkua erinnanut taavalu nipilersukkanut tulluarnersiorlugit tassa nipigissaatit assigiinngitsullu atortarput. Pakka. Tassa saqqummersinnikuusasi illit tassa immiussarisarpatit. Taava. Tamatigut. Suu, tamatigut. Suu, aallarteqqaaratta tassa aamma Sermon Recordsimut aamma nammineq immiuppakka. Aikilikkut Joorsillu ikiullattaalaaginnarpaannga teknikkikkut qanoq iliugassaanersumik qarasaasianik. Tassa nammineeruppagut annerusumik. Illit taamatut immiussisartutut soorlu qanoq siunnersuisinnaavit, imaluunniit avitseqateqarsinnaavit illit aqqusaakkatit aallaavigalugit? Tassa immaqa pitsaanerpaavoq siullerpaamik ini akisuajunnaaveqqissaarnissaa. Tassa taanna aatsaat iluamik nipigissaaruminarsissapput, nipit makkua tusarniittut, soorlu mikrofoni eqqarsaatigissagaanni tigooragassaat. Taakkua ilaatinnaveersaarnissaat. Tassa taamaallugu iluatsippaat una sussat kingulleq. Nilliarujussuaraluartaraluarlunga nipit tusarniillinatik, tunuani akisuasut assigiinngitsut soorlu tamakkua qataattuararsuit tusaarpiarsinnaanngisagut kisianni tusarniillititsisartut piiarniarsarisartakkagut taakkua, piiartariaqarnagit taava nipi ilumoornerulluni. Tassa taanna pingaarnerpaasorisarpara immiussissagaanni inip nipaa. John G. Sandgreen, siunissarmi qanoq takorloorpiuk? Tassa siunissara nalunartuaannarpoq, qanoq ilimanarpoq nipilersorluaqattaalaassasugut aasiit. Tassa nipilersungajalerpugut aamma qanittumi maani Nuummi. Ilagut nipilersoqatigut Danmarkimiittut tikissapput nipilersussuagut. Annerusumik aperitillattaaraluarpunga aasamut nipilersoriarsinnaanersunga. Kisianni ukioq manna allatulaaq ferie atorniarakkit, ilaquttakka angalaqatigalugit. Ferie tassa nipilersornermut atortaramik. Tassa nunguttarpakka nipilersorneq innapajaamut. Taava ukioq manna allaanerulaassooq ilaquttannut atorlugit ferie. Qanormi soorlu saqqummersitseqqinnissat eqqarsaatigalugit arlaatigut takorluugaqalereerpit? Asuki massakkut imaaruteqqagallarpunga una saqqummeraangat sooq pinerpoq imaaruttarama, soorlu piarigaqarsimagaangama eqqarsaatigeqqinngikkallartarpakka immaqa sivisuumik. Apeqqutaalluni qanoq misigisimaneq. Tassa soorunalimi aasiit peqaqqissaguni peqaqqikkumaarpoq kisianni pilersaarpallaanngilanga massakkut immiusseqqinnissannut. Kisianni soorunalimi immiussisarfimmeerujoortarpunga, kisianni saqqummerniavissarnanga, allarujussuartut suliarisarakkit ilai saqqummertussaanngitsut, soorlu nammineq nuannarisat soorlu taamatut. Taanna saqqummerniarnera qanoq pilersimava? Tassa novembarimi aalajangerpunga januaarimi immiussiniarlunga, erinaatitaqanngiullunga. Jo, jo, peqareerpunga, immiussarpaalussuaqareerpunga, kisianni misigisimavunga taakku nutaajusariaqartut, massakkut piffissami saqqummissappata erinat nutaarluinnaassasut. Taava tassa novembarimi atuakka siullersaallunga immiuppara. Tassa taanna aalajangiusimatitsissutiginiarlunga immiussissallunga. Immiussinerinnaannginnami piumassuseqangaatsiartariaqarami nikallujaalluni qanuunerpoq. Taavalu peqqissaarluni. Massakkut erinnat ukua peqqissaarpalunngikkaluarput taallallu, kisianni immiunnerit soorunalimi peqqissaarullugit suliaasarput. Asuliinnapajuunngitsoq. Taamaammat piffissami atuinangaatsiartarpoq. Erinat ataasinnguit ilaanni ullorpaaluit immiunniarsarisarpara soorlu. Nipilersornerit allanngoqattaarlugit soorlu aqaguani isumassimassuunga una imaassooq. Taava nipit allat taarsersorlugit sullugit. Erinat tassa ineriartornera apeqqutaalluni taavalu misigisimaleraangama aatsaat piareertoq, tassa taamaassooq, taava aatsaat erinat piareertutut misigisimasarpunga. Siullermik erinat suliarigukku taallartaa taava imaattussavara, suliarissavara, isumassarsisimassaguma. Kisianni amerlanertigut ingerlaannangajaassooq isumassarsiarisarpara erinaq. Aamma nalunngereertarakku suliulernerlunga qanuunerpoq. Taava tassa sisuinnapajaartutut ittarpoq immiussinera qanuunerpoq aallartinnerani ilaanni qassit tiimialuinnannguit atorlugu erinat piariulluni piareertarpoq, ilaanni sivisunerusarpoq. Soorlu apeqqutaasarnermik misigissuseq qanoq innersoq immaqa erinat suliarinerani. Tigummivara taanna ateqaataa. Tassa taannaana allatorujussuaq uannut isumali qanuunerpoq. Tassa taanna naasoq tigummivara, uanga appannut imaluunniit arlaannut ataatagigaluaraluunniit ilisaammat naasumik tuninngilara. Misigisimasarama naasumik tunniussisussaananga sooq pinerpoq. Eqqarsartarama, uanga sooq pinerpoq taama eqqarsartoortarama soorlu. Sapaatip akunnera tullia qaangiuppoq toqulluni inginneqassooq ila sooq taava tunniutissavara toqungajaliivittoq sooq igitassaq sooq. Kisianni aamma perumiusariarama sooq pinerpoq sinnattornikuugama aana. Taanna takorluukkiaasassuuvoq qanuunerpoq. Sinnattuugami narsaannarsuarmi qanuunerpoq pisullugu naasoq kusanartorpassuit akornanni. Taava tassani sinnattunni misigisimallunga ataataga naasumik tunisariaqarlugu. Taava annikitsuarannguaq taanna aqqutinni ipput naasut tamarmik kusanaqisut. Nalornilertaraluarpunga sorlinnut sussanerlugu. Taava tunniuttariaqarlugu. Taava misigisimaleriasaarpunga aaqqittoq qamuuna qanuunerpoq taanna sinnattorigakku taavalu taalliaralugu. Soorlu sunarujussuaq aamma allanngortoq qanuunerpoq. Kisianni asanninnermut aamma tunngavoq. Taamatunaasut isummat assigiinngitsut imarivai. Nuliannut taavalu ataatagigaluannut. Soorlu. Taanna tigummiara qanuunerpoq tunniuttariaqagara asanninneq. Soorlu.